Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungarri golobolle tuaki fulasen jirtani salantina isan dhaqabtuuti wararkiin keenka arraka gobolkii daawwa degmadii udatin uga dhaqabe. Akkisan beekta shacabkiin keenka degmadii uda sun ka degmadii uda sun haginni zaa'id bisaanii gadi mate yookaan zaa'id bonni itti dheerate. Woleef ijoolleen zaa'id dhib guddaa dheebuu irra yookaan tuulidiileen gadi himatte yookaan feesbuukiif waan qabu addunyaa gad agarsiifattee saniin jeen. Akkasuma artirraa kaatee dhara jaridin qurbi joogtii tagarrii haqiibti waliin fudhanna isiin ettee beesee walti guurrattee saniin jeen. Dhara jaridin qurbi joogtii sun hagi tagarrii golobollettu hagi toggaamitu. Ak beese sun ta isiin guurte nama obbolees kenna kalaf sun kee jirutti isiin ergate beese suni beese qiyyaas gaarii 40 yookaan bisaan gaarii 30 tuuli 35 tuuli diileetti dhidhiyaatta dhib qabti kamuu haa bisaan fi isiin ettee beese arma ergitee saniin jeen. Baadda suni beese yoo siin ergite degmadi uudati siin akkan garseente waan nam dhaga'ee gurrimu yookaan zaa'id waan zaa'id diqqoo ka waan hin taane ka yookaan hin fakkaanne rigoddoomiyaa uudat ka Hassan Abdigee qallaa edhaniin hoggaamiyu yookaan akkisan beektanii waradaan labsunii dure jatee beese taaniif nam bisaan namaa dhaachuuf ka akki shacabkii labsunii qarqaaruu dhufe ka beese obboleeyyaan teen qorbi joogtiin alaga guurte warri degmadi uudati beena qarqaara edhan kaalle beese taalle fudhatanii gurbaa kaalle jeella keekkaayanii saniin jeen. Akkasuma dubbisuun faan buune yoo nu gaafanne gobol degmadii uudate Hassan Abdigee qallaa ka degmadii uudat harkaa qabka yookaan akka waradaan isan beektan sunini aginni dubbiin afaan isaa irra gabbaate yookaan inni hedhee gurbaa kan qabne yookaan beese kan qabnee fi ag warri kun warri nu daaciyuu jiru ka yookaan dharayyari digarrii waan isiin tochi isiin adoogi warra mucaarad sirkaala kilila mistiika yookaan gobolkii daawwa isiin tochiteessaniin jeen. Kakaraa inni ammaan tanitti gadi mate yookaan inni hedhee beeseen tun beeseen nuun haduu deemanii beese yookaan mucaarada inni gaffakkeesse beese qurbi joogtiin garrii irraa beelooftee siin waltiga guguurte. Waltiga guguurte agobboleeyyaan isii ta shacabkii deegmadii uudat kee jirti ta dhibi isiin akka dhimatti sun ka dhibnan baas rabbii guddaa qarqaara jettee isiin obboleessisiitti ergite. Gurbaa sullee qabxee beese sullee qabxee isiin nyaachuu feetu. Akki dhibiin fassirtee harkaa qabxuu saniin jeen. Haa taatuuti malee wanni sun fakkaatu ka ammaan tan karaa deegmadii uudat zaa'id abaadii isii shacabkiin irraa isiin gad jirtu. Beesee duratti waan qara garrii gad dhufe ka miskiin garriitti gad dhufe isiiyyuu hin dabartu. Isumalli liqimsa ammoo waan dhareeyyariitiin qurbi joogditiin isiilleen gabbaaftee yookaan shacabkii keenya qarqaranii jette. Akki dhibiin fassirtee warri garrii golobollettu akka nuyi daa'i nam dhugaa dubbata addunyaa tanirra namiin jibba garrii golobollettu akka nuyi daa'i jettee agisiini. Afaan suniin qabtee gurbaa sullee harkaa qabtuu saniin jen kanamii daa'iilleen hin jir kadharyaritii qurbi joogdi sulleeni. Beese sun ta gabbaafti isiin obboleeyyaanum isii ta shacabkii gobolkii daawwaa irraa dhukkubdee isiin gabbaafte. Ta yookaan dhib harkaa qabka bonaa sun waliin qibsattu jettee isiin beese sun gabbaafte agisiin niyyaa dhibii hin qabne waan dhibii yookaan waan gobolkii daawwaa dhibsi laaftu shacabkii harkaa qabanii. Agisiin guyyaa aduu tokko ittiin callifne irraa borillee irraa dubbate keeftaallee irraa dubbattuu saniin jeen. Akkasum ta irri yaabkii nama addunyaa tanaa nama kawanam kadhaa deem jibbammoo qabanii yookaan ofirra hadhammoo nama horiin namaa dhufa saniin jeen. Horii sullee kan korba joogtiin sun kan guurtee ammaan tan nam suniif horii sullee harkaa qabanii. Agisiin waan ur keessa hin ta'ini ittiin dhufanii horii kan guurre gaarii nuu kenna ka bisaaniin dhaachanii. Kabaacha yoo gaarii koottan waliin dhaacha edhaniin ittiin dhufanii ennaan isin qabte. Ka warri sun ka wanni itti qaban sun waan zaayid ceebtii ka yookaan ammaan tan isiin itti ceebooftee saniin jeen. Akkasuma qurbi joogdi garrii ta'al jirti yoo isiin nam saacideete yookaan isiin nam ufii qaqqaabattee yookaan akki bonaa nam bire jechuuf isii jeellaa guuranii. Ka gad dhufee beese suni nam qarqaara fedhullee jeellaa guuranii ka al jirullee maqaa isaa yakkanii. Yoo masuulli midiin harri gubbaa teettellee Hassan Abdigee qallaa atilleen borillee irrumaa deemta. Wanni dhaalabbaa tokkoo miti ayyaan kanaallee atilleen turi dhiyeessi adaalli sun hin nafaasi sun koo obboleeskee dhibii ka dhalatee ka deegmadii uudatilleen obboleessum gakkee dhibii irri maruu jiraatti. Qurbi joogdiin garrii ta'a yookaan gobolkii daawwaa dhalattellee wanni isin zaayid irraa dubbattu. Wanni si dhukkubse sila wanni obboleeskee dhukkubse ka yookaan si dhukkubse illee waan isin si dhukkubsitu dassa. Yoo ammoo atini nam qurbi joogte aljir ka beese ka guurti beese isiillee liqimsuu feetu ka beese dhareeyyaridii ta yookaan shacabkii lafsunii ta beekanillee duraanuu liqimsitee harkaa qabtu aksi kennanii jila min geenne. Ammaan tanaayyuu shacabkii garri bisaan as dhaachuu jirtuuf hin jirtu, dheebuun sirratti hobba'uu jirti. Akki dhareeyyaridii qurbi joogtii zaa'id ham guddoof yaanni dhib guddaa irraa qabtee ati maqaa isii yakkitee garri ati itti nama gad hin binne, garri yookaan lafa daawwa zoonat callaan irratti hin doone, warri itti gadhumellee warrumsi waliin yalciisee ammallee qurbi joogtii ta'ee beesee ammallee shacabkii ufii gakkaar kaaruu jiruu kanaas hin jeen. Dubbiin tun ta isiin itti deemtullee deegmadii uudati warada isii Hassan Abdigee qallaa ka waan innummaan kinkii waan harkaa qabinni ufseeyu ka yookaan innummaan ardhe jegediin tun irri gammarte kaleellee obboleessi dhibii irra kan fuudhanii siin jeen. Dasa tungarri golobollettu akki yoo rabbi irra argan waqti dhibiille siin hariiru jiraanna, nagaan nu ol siin jeen. Galatoomaa obboleessa. ሴራን በሴራ ላይ እየጨማመረ ጊዜን ተገን አርጎ ሀገር ካሸበረ ከህዝቡ ወጥቶ ለህዝቡ ካልሰራ ማን አለብኝ ብሎ ሌት ተቀን ካቅራራ ያዝ በለው ጤነኛ ምታው በወንጭፍህ ክብርህን አስጠብቅ ይመለስ ርስትህ። ሰው ከሰው ለይቶ እያበላለጠ እያፈናቀለ አስሮ ከረገጠ ተከበር እያልከው ውርደት ከመረጠ ስበር በወንጭፍህ በለው ግድ የለህም መሬትህን እንጂ አንተን አይወድህም። አረ ንካው ንካው በል እንግዲህ ንካው በል እንግዲህ ንካው። ሰከን ሲል ነው ቡና የሚጠጣው፣ ካልሰከነማ መደፋቱ ነው። በገናዬ ሀበከው ብሎ መገናዬ ወንጭፍ ካነሳ መገናዬን እንኳን የቀንጅብ መገናዬ ያስራል አንበሳ። መገናዬ የምን ዳርዳር ነው? መገናዬ እውነት ይነገር መገናዬ የወሎ ናቸው። መገናዬ ዳዩና ደንደር መገናዬ ገነፈላሉ መገናዬ ያሸንጌዋል መገናዬ አይቶ ሲበደል መገናዬ ሲገፋ ደሃ መገናዬ ብርታት ይነኛ መገናዬ ቀና በል ስበር መገናዬ አዛዥ አንተ ነህ መገናዬ ባባትህ አለ መገናዬ እስኪ በላቸው መገናዬ ትንሽ ሰከን መገናዬ ባለቀ ጉዳይ መገናዬ ጊዜ ያባክን መገናዬን ራያ እንደሆን መገናዬ ወስኗል በጧት መገናዬ የትብቱን ምድር መገናዬ ወሎን ላይ ክዳት። በል ንካው ንካው አንተ ሰው ነህ ስበር ጭነኛን አታሳስት ሞልቶታል ወንድም ጋሻ መከታ።